Nah, niki si kedua anjuran langan Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, wasallu khamsakum. Apa sebab ampun anjuran ita melaksanakan ibadah salat si lima waktu dalam sehari semalam? Karena ibadah salat niki merupakan hasil daripada jerih payah perjuangan Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam peristiwa perjalanan Isra Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menghadap kehadirat Ilahul Haq, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jadi mara basanta, Bapak Ibu sekalian, ibadah salat si lima waktu niki adalah hasil perjalanan perjuangan Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau melaksanakan Isra dan Mi'raj menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ampun perintah ita si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah bareh tiang kupas ya secara mendalam sembahyang si mbe niki si terimaqne si Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq dalam peristiwa sejarah perjalanan Isra Mi'raj beliau menghadap kehadirat zat Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki amalan si kedua untuk memasukkan kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, wasumu syahrakum. Si ketelu perintah nita si Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu syahrakum, untuk melaksanakan puasa pada bulan suci Ramadan. Karena mengingat bulan suci Ramadan kari semendaq tinggal satu bulan lebih, gina dateng, gina tatamain ita si bulan suci Ramadan. Jari bagusne ita si jari umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki untuk mempersiapkan dirita tentang telu hal, akhirne bagus isita pada puasa leq dalam bulan suci Ramadan. Kajari si mbeno si telu hal, si pertama niki isti'dadul ilmi, tapersiapang dirita tentang ilmu, si gin takadu gawe ibadah puasa leq dalam bulan suci Ramadan niki. Sengaq ngumbe pun isita gawe ketaatan uleqne aneng Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk leq dalam te si menjalankan ibadah puasa. Lamun ketaatan serta puasa si tagawe niki ndeqne berdasarkan ilmune, maka sia-sia hukum ibadahte, sia-sia hukum puasante. Nah, niki si pertama, persiapan untuk menjalankan ibadah puasa leq dalam bulan suci Ramadan niki. Karena puasa leq dalam bulan suci Ramadan niki selapuqte memahami bahwa ia adalah kewajiban sekaligus perintah si datengne langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentune leq setiap hamba si beriman uleqne tipaq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masyhur ayatne leq dalam Al-Quran surat Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan kepada kalian semua untuk berpuasa, sebagaimana telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kalian, la'allakum tattaqun, agar kalian menjadi hamba-hamba yang bertakwa. Kaniki petunjukne sekaligus bimbinganne langan Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian si kedua, untuk menjalankan ibadah puasa Ramadan, bahwa persiapan si kedua niki aranne isti'dadul qalbi. Suruq nite si Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjaga, untuk membersihkan atente. Ake ndaq tegampang temperamental leq dalem te si gawe ibadah puasa leq dalem bulan suci Ramadan, sehingga akan menimbulkan kekhusyukan ati di dalam seorang hamba melaksanakan berbagai macam bentuk amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama sekali ibadah puasante leq dalem bulan suci Ramadan niki. Nah, niki persiapan si kedua menurut penjelasan ulama berdasarkan hadis Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian persiapan si ketelu niki aranne isti'dadul jismi. Suruq nite si Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk senantiasa menjaga kesehatan fisikte, kesehatan awakte. Sengaq perlu te pada sehat, Bapak Ibu sekalian. Leq dalem te siq pada gawe ibadah, terutama sekali puasa leq dalem bulan suci Ramadan. Sengaq apabila ne wah icanin ite rahmat, di antaranya penyakit siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dipastikan ndeq te mampu wah ndeq te sanggup gen gawe ibadah puasa, apalagi gen melaksanakan salat tarawih pada malam harinya. Nah, niki siq perlu te bareng-bareng merhatiang ya, persiapan te untuk melaksanakan ibadah puasa leq dalem bulan suci Ramadan. Karena puasa niki merupakan salah satu amalan yang dapat memasukkan hamba itu ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian amalan siq ketelu nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa addu zakata amwalikum." Setelah kita dapat melaksanakan puasa sebulan penuh leq dalem bulan suci Ramadan, perintah nite siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengeluarkan zakat daripada sebagian harta bendante. Karena zakat fitrah niki, Bapak Ibu sekalian, sebagai ukuran tolak ukur diterimanya amal ibadah puasa seorang hamba oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai ndeq nemu nyugulang zakat fitrah, kemudian dia sanggup menjalankan puasa Ramadan selama sebulan, maka dipastikan puasa niki ndeq ne terima ia siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa angkat dalilne dalam sunnah Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana wa lam yakhruj sa'al abdan, fasaumuhu muzabzabun bainas sama'i wal ardi kal hayawan." Napi maknane, "Man shama Ramadana," barang siapa dapat menjalankan ibadah puasa selama sebulan penuh di dalam bulan suci Ramadan, falam yakhruj sa'al abdan, akan tetapi mereka tidak dapat mengeluarkan zakat fitrah sebagai zakat badan mereka, fasaumuhu muzabzabun bainas sama'i wal ardi kal hayawan. Maka puasane sino nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam muzabzabun bainas sama'i wal ardi kal hayawan, terombang-ambing antara bumi dan langit seperti sampah yang diterbangkan oleh angin. Nah, niki gambaranne leq dalam keterangan sunnah hadis Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang apabila kita dapat menjalankan ibadah puasa sebulan penuh di dalam bulan suci Ramadan, akan tetapi ndeq temauq nyugulang zakat fitrah, zakat awakte, puasante niki gambaran nite siq Nabi maraq gambar reronggo siq tekelepang siq angin. Artine apa? Ndeq ne terima ia ibadah puasante siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka jari perhatiang ya. Lamun tiang gitaq kondisi idupte siq mangkin, Bapak Ibu sekalian, insya Allah ndeq naraq ite gen ndeq temu nyugulang zakat fitrah, serta ndeq naraq alasan tendaq. Sengaq lamun tegitaq, kereng kelambinte luar biasa birang jelo ne nyalin. Ha? Pakaiande, penampilande luar biasa. Nah, masaq kutikaq tenyugulang zakat fitrah teberalasan ndeq naraq tekadu beli, ndeq naraq alasan singeno lamun tiang gitaq leq kondisi idupte leq akhir zaman niki luar biasa materi hal-hal siq berhubungan kance masalah keduniaan bukaqne melonggarang nite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaniki ya amalan siq ketelu, sai-sai ite mele gen tame surga menurut Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian siq keempat niki nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq kelime, "Wa ati'u za amri dinikum," maka hendaklah kalian mentaati orang-orang yang memegang urusan agama kalian no. Perintah nite siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akeq tetaat leq pemerintahte, akeq tetaat leq para alim ulamate, sengaq ie ngenti urusan agamante kance urusan duniante. Araq ongkat petunjukne anjuranne leq dalam Al-Qur'an manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Atiullah wa atiur Rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasul. Maka taatilah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan taatilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, dan taatilah kepada pemimpin-pemimpin kalian. Fa in tanaza'tum fi syai'in, maka jika ada perselisihan, perbedaan di antara kalian, farudduhu ilallahi war rasul, maka kembalikanlah ia kepada Allah dan kepada Rasulullah. Artinya, lamun araq perbedaan di antara ite leq dalam masalah muamalah, leq dalam masalah agama, leq dalam masalah ikhtilafiyah, suruq nite siq Nabinte bahkan siq Neneqte untuk rujuqang ie pete leq dalam Al-Qur'an, pete leq dalam hadis Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka apabila ne lengkap siq lime perkare niki, Bapak Ibu sekalian, bau siq te ngamalang ie dalam hidupte, ampoq te mate terus, tadkhulul jannata rabbikum bissalam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memasukkan kita ke dalam surga yang penuh dengan kedamaian dan berbagai macam bentuk kenikmatan. Nah, niki ongkat petunjukne leq dalam hadis Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, boleh dikatakan bahwa siq lime model niki merupakan amalan siq wajibang nite siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentune sebagai tiket untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terus lamun teketuan diq te pribadi masing-masing, ite siq hadir bermajelis niki, tentune melen te selamet, melen te gin tame surga. Ndaraq semanusia ndeqne butuh, ndeqne gin mele keselametan gin tame surga niki, Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi tentune untuk masuk ke dalam surganya Allah, perhatiang ie siq lime perkare menurut bimbingan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antaranya siq lime perkare niki, sallu khamsakum, sembahyang te siq lime waktu sehari semalam. Apa sebab ampoqne tekenang ite siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena lamun tegitaq ke perjalanan hidup setiap umat manusia niki, hampir mayoritas manusia niki lueqan ie girang ninggalang ibadah sembahyang niki. Inilah mun tegitaq perjalanan hidupte selaku hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tidak berlebihan, Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki untuk selalu menekankan betapa pentingne siq taranin kewajiban ibadah salat niki siq lime waktu sehari semalam. Sengaq Nabinte Muhammad niki, Bapak Ibu sekalian, wah gitaqne watakte siq jari umat. Wah taoqne tabiatte siq jari umat, karena tepegitangin ie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa umatne niki rata-rata cenderung lale, bahwa umat niki rata-rata cenderung lengah, cenderung ndeqne mele gaweq pesuruh, demenan umat niki gaweq larangan, gaweq pembalaq. Ie pun teken ite siq Nabinte ngenang, "Wasallu khamsakum." Kerjakanlah salat yang lima waktu. Nah, di samping salat yang lima waktu niki merupakan hasil jerih payah perjuanganne Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau melakukan perjalanan Isra dan Mi'rajnya menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sembahyang siq lime waktu siq terimaqne siq Nabinte Muhammad niki sifatne adalah zahir dan batin. Jari sifat sembahyang siq lime waktu, siq perintahne Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk gaweq ie adalah zahir dan batin, luar dalem. Jari ndeqne zahirne doang, batinne doang mesti teperintah Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk nyampeang ie tipaq ite siq jari umatne. Nah, zahir niki maknane adalah bagian luar. Praktik-praktik yang dikerjakan oleh jasmani awakne Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, leq secara zahir niki, Bapak Ibu sekalian, tingkatanne niki araq empat. Secara zahir tingketanne empat, secara batin niki tingketanne pun juga empat. Tingketan niki jelasang nite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bahasa Al-Quran, "Hum darajatun indallah." Kalian semua memiliki tingketan-tingketan derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ngeno juaq ibadah sembahyang siq terimaqne siq Nabinte Muhammad kutika Isra dan Mi'rajne memiliki tingketan, ampun sampeang tipaq ite siq jari umatne. Kajari mbe ye tingketan ibadah solat siq terimaqne siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki? Siq pertame, tingketan siq paling rendah niki adalah tingketan menurut ilmu syariat. Nah, ini tingketan siq pertame, sembahyang siq terimaqne siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutika mi'rajne menghadap kehadirat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tingketan paling bawaq, Bapak Ibu sekalian. Yang pun araq ongkat para alim ulama niki sembahyang pada syariat. Ini tingketan siq pertame. Dengerang penjelasanne bareng dalilne, akhir de molah memahamin ye. Ape kenangne terus, molah ide pade ngamalang ye. Nah, jadi siq mbe kenangne sembahyang tingketan pada syariat, ialah seorang hamba mengerjakan ibadah solat niki sekedar, ingetang, sekedar dia mengerjakan rukun qalbi, rukun qauli, kance rukun fi'li. Ndeq taoq kenangne. Ndeqne paham ape kenangne. Apabila ne sembahyang, rukun siq telu niki gaweqne ye sekedar megaweq. Kelueq manusie ngene engkune. Lueq ite jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, gaweq sembahyang niki tingketan siq paling rendah, yaitu tingketan menurut ilmu syariat. Sekedar ite gaweq rukun qalbi. Mbe rukun qalbi? Pertame, ite berniat, kedue, tertib. Sekedar ite gaweq rukun qauli. Mbe rukun qauli? Pertame, membaca takbir, membaca Fatihah, membaca tahiyat, membaca selawat, membaca salam. Nah, sekedar gaweq ye bacande ye ino, mun de pade sembahyang. Nah, terus siq ketelu, sekedar ite gaweq rukun fi'li, mbe ye, mbotang bagus, rukuk, iktidal, sujud, duduk tahiyat akhir, kance, nah, piran duduk antara dua sujud, duduk tahiyat akhir, kance tuma'ninah no. Sekedar ino gaweq te. Adapun masalah atin te, ndeq teperduli apakah dia ingat kepada Allah ataukah lupa kepada Allah no. Ini kenangne sembahyang pada syariat, ke sembahyang siq ngene engkune ndaraq pahalane. Ndaraq pahalane timaqne megaweq. Ape ongkat manik Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi illa at-ta'abu wan nusabu." Berapa banyak umatku yang mengerjakan ibadah solat, akan tetapi mereka tidak mendapatkan pahala dari solat yang mereka kerjakan, illa at-ta'abu wan nusabu, melainkan mereka mendapatkan capek dan lelah saja no. Enggak ne mau ne no, pedasangkan. Nah, kembali terus tipaq diriq te, Bapak Ibu sekalian, pertanyaanne, lamun te sembahyang, mele kite, lamun te gaweq sembahyang niki sekedar lelah doang gin mauq te, pasti rata-rata jawabanne ndaraq ite mele. Nah, ngumbe siq te mun ngeno jenane, guruang ilmune, taoq kelasne, taoq modelne. Enggak ne solusine. Sengaq sembahyang niki perlu leq ite, keperluan te, kepentingan te niki. Kan tiang ngenang keperluan kepentingan te, pertanyaan Mungkar wa Nakir siq lime, apabila te pade mate, ye lengkap tono toq jawabanne leq sembahyang siq gaweq de niki. En Mungkar Nakir niki ngenang "Man rabbuka?" Ino pertanyaanne, "Asyhadu an la ilaha illallah," kutika tahiyat jawabanne. En Mungkar Nakir niki ngenang "Wa man nabiyuka?" "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," no jawabanne. Kede pedas no ya. Terus en Mungkar Nakir niki ngenang "Wa ma dinuka?" Bacaan ayat sohande siq baca Fatihah niki ya jawaban ino. En Mungkar Nakir niki ngenang "Wa ma kiblatuka?" Allahu Akbar, takbiratul ihram de jawabanne no, ha? En Mungkar Nakir niki ngenang wa ma imamuka, bacaan Fatihah dasino jadi jawabannya. En Mungkar Nakir ngetuani da wa man ikhwanuka, doanda tahiyat akhir Allahummaghfir lima qaddamtu sino no. Jadi keperluante niki Bapak Ibu sekalian, yang buat perlu merhatiang ya. Angkan ndeqne berlebihan basan Nabinte Muhammad, aget dit lacurante sebagai umat. Selamet atau cilakante gin tame kubur tergantung ite sing gawe ibadah sembahyang no, no. Jadi ndaq kena berpikir mun lueq dengan nyembahyangin ite selamet, belum tentu, eh. Jadi dengan si nyembahyangin ite niki Bapak Ibu sekalian, sekedar ye ngentuk, ndeqne bine mare gambar penampel kang no, eh. Nah, tentune akeq naraqne tampel, ite jauq ie kereng kelambi niki ite bedue kang. Nah, kereng kelambinte araq bocorne, araq bedakne, terus araq dengan juang ite penampel, ye ngeno modelne. Kenengkah harepangde dengan lueq nyembahyangin ide. Ide ndeqde berlak pade sembahyang, ndeq niniq sedengan ide, no, eh? Ndeqne bau, no, kede pedas, no, iye. Ibene bau, tulak be sembahyang, eh? Pesan be manusia-manusia niki, biasang pesan mungku mate wajib sembahyang aku, ampe nyanggra-nyanggra ngupi ngudu terus. Kan molah ite no, eh? Jadi ndaq de berharap ngeno. Nah, jelueq nyembahyangin selamet belum tentu masih dah, eh? Kan ku ngenang belum tentu. Pertama, dengan si mate niki belum tentu ne tao sembahyang. Kedua, dengan si sembahyang mait niki belum tentu ne tao sembahyang. Baq ketuan nika, mun de sembahyang mait, apaqne sembahyangin de mait no? Eh? Mun de takbir empat kali, ape kenang de nakbirang ye hino? Ape ketuan ke? Eh? Ndeq ne kite bejawab kono. Berarti kan ngarang-ngarang. Wal amalu bi ghairi ilmin dhallun syadid, nang ulama no. Sai sing gawe sopoq amalan tanpa didasari dengan ilmunya, itu kesesetan yang luar biasa ke. Yang perlu pada ngaji. Ite ceket nyembahyangang dirite julu. Andekan te mate ndaraq nyembahyangin ite, wah selamet ite. Yang pernah bepesan Nabinte, "Shallu qabla an tusalli." Salatkanlah dirimu dulu sebelum kamu disalatkan oleh orang. Artine, ite periri, perhatiang sembahyangte julu, baru ampoqne dengan si lain nyembahyangin ite jadi pengentukne ino. Eh? Kene kadang-kadang lueq te keriru. Ne jelueq nyembahyangin ite hine, kenane langsung bekedek le surgane. La ilaha illallah ke. Ne perhatiang ya, ake te bareng-bareng mahamin ya. Tentune Bapak Ibu tiang sekalian, berdasarkan nas, petunjukne pertama dalam Al-Quran manik Allah, si kedua dalam hadis sunnah Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekelir ya kan? Jadi sembahyang pada syariat niki tingkatan paling bawah. Lueq manusia ngadu ya, lamun sembahyang, sembahyang bayangan. No. Eh? Gawene serukun qalbi no berniat ngenang usolli fardho ka? No, ni. Gawene serukun qauli sino, bacane takbir, bacane Fatihah, bacane tahiyat, bacane selawat. Gawene rukun fi'li, butang awakne, ruku awakne, iktidal, sujud, duduk antara duduk tahiyat akhir, serta tumakninah. Lagine atene biandangne. No. Ke. Kan jisi kanggokne si Allah atente. Ndeq niki te awakte si Allah Taala no. Nah, niki perlu te ngaji ilmune dalem, ha? Lamun ilmu dalem, ilmu meriri bagian ate. Lamun ilmu luar, meriri bagian pegawean awak no. Ngenongkat malik Nabinte dalam hadis Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al ilmu ilmani." Ilmu si beangne ku si Allah Subhanahu wa Taala neneqku araq due modelne. Ilmu zahirin wa ilmu batinin. Pertama ilmu zahir, ilmu daot-daot, ilmu luar. Mbe ilmu luar niki? Sekedar lapat makna, baca kitab ngartiang, baca kitab ngartiang, baca kitab ngartiang. Ndeq nelusurin ie ape maksudne ino no. Lueq guru-guru nong kun akhir zaman. Artinya tuan guru bean tamatan sekolah. Udah sida, sehingga leq sekolah yang ie tao baca kitab serta ngartiang. Mun teketoin ketuane sekeciq, kedampas de tao isiqne keno, eh. Nah, ini ya ilmu zahir ino. Ke basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ilmu batinin." Si kedua, icaninne ku siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu dalem, bagian dalem ilmu batin. Wa ammal ilmu zahir, adapun ilmu zahir sine, fazaka hujjatullah ala ibnu Adam. Ie si lueq jari permasalahan anak Adam laun hadepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sekedar de ngaji syariat, lamun sekedar de belapat makne, siap-siap gine ngetuan ide siq Allah Subhanahu wa Ta'ala laun jelo kiamat no. Ni hadis sahih ni manik Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ammal ilmu batin, adapun ilmu dalem, ilmu batin sino nang Nabi ente Muhammad, fazaka ilmun nafi, itulah ilmu yang bermanfaat dunia dan akhirat. Kangkan mun de ngaji, dalemne pite. Inggum dapet tiang angen-angen, lamun ilmu luar lueq buku tebace nengkah. Lueq buku, lueq kitab udah terjemahan, kareng gine baca-baca ya doang. Dalemne niki si jarang ngeno. Nah, ini ya, mun te perhatian kan. Coba be mun de lekaq-lekaq le rurung le peken Iqmal kan. Le luar biasa dagang kitab, dagang bukune be penuh. Ke, no. Udah mun te kita ya. Kareng gine beli ya. Pok baca bahasa Arabne, baca hadisne, araq artine le bawaq kono. Daku ino ilmu luar-luar doang, ilmu ampas-ampasne ino. Nah, si suruh ite si Nabi ente Muhammad, akhirne bermanfaat dunia akhirat, ilmu batin, ilmu bagian dalem. Yang ngumbe ampun nang no, ya sulit bagian dalem ini. Jaga kebersihanne sulit. Baq pedasangka, lantaran daraq kepeng, ini te besoal bareng sawantah. Lantaran telat nyampah, ini te ngempukang no. Angkun sulitne bagian dalem ino. Coba ne bagus si perhatian kan. Sementara enggakne si kanggokne si Allah leq awak manusia dalem ta. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah ndeqne kanggoq ruande. Wala ila ajsamikum. Allah ndeqne kanggoq potongande. Walakin yanzuru ila qulubikum. Si kanggoqne si Allah atende ke. Kangkal lamun ndeqne bersih ate, pasti manusia idupne nukang kerate-ate. Eh? Lamun ndeqne bersih atene, manusia pasti idupne nukang kerate, ha? Lelah bayu ya, no mikir si atene, tindoqne terganggu, makanne terganggu, istirahatne terganggu, ibadahne pun juga terganggu. Karena ate ini kotor ini kan, eh? Nah, ini empuk te perlu ngaji ilmune. Akeq te taoq kekotoranne, molah ite bersihang ye, terus molah ite jagaq ye, nampak ketenangan terus dalem atente. Mun nampak ketenangan dalem atente, sakinah, mawaddah, warahmah mun de berumah tangga. Tenang rumah tangga sino, no aran sakinah. Ndeqne gampang piring pecah, ndeqne gampang lawang ngamuk no. Eh? Lueq dengan berumah tangga gara-gara penyampah ini, lawangne seda, piringne melayang. Ke? Lueq. Sanariq dengan angkunde termasuk tono ide berarti. Ingetang ate makaran ini. Ke, deh? Nah, ini ya. Raos te doang nyebut sakinah mawaddah warahmah. Sumber sakinah mawaddah warahmah ndeq tekelola ya. Niniq ke dengan ida. Selapuan dengan ceket ngerosin ya. Sakinah mawaddah warahmah. Sok nada nikah ni lontong katne benasihat kan? Takut ndeq kelola ya sumber sakinah mawaddah warahmah. Mbe ate no ke. Nah niki ya, temen kaya tipaq penjelasan sembahyang pada tarekat ine jenene. Nah niki si pertama-tama sembahyang si terimaqne si Nabi ente Muhammad kelasne, tingkatanne pada syariat ke. Mbe buktine? Nyata Nabi ente meraktikang ye. Yang pernah nongkat manik Nabi tipaq sahabat, "Shallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat no. Eh? De pada sembahyang, maraq angkunde sing gitaq aku gaweq sembahyang no. No basante Nabi gitaq para sahabat ke. Apa gaweq ya? Awakne. Mbutang awak Nabi ente. Kedengeran suarane bebaca. Terus praktik ruku sujud. Gitaqne si sahabat. Nah, ino aran syariat. Ke si pedas no aran syariat. Mun ndeq de sedu buka Quran surat Al-Jasiyah ayat 18. Apa angkat manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Summa ja'alnaka ala syari'atin minal amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa allazina la ya'lamun." "Summa ja'alnaka ala syari'atin minal amri." Kemudian telah Kami jadikan kalian semua berada di atas suatu syariat, minal amri, di antara seluruh urusan-urusan agama no. Piaq nite siq Allah Taala niki araq aturanne. Aturan niki aran syariat, basa Quran syariatin, basante niki peraturanne ino. Fattabi'ha, mun de mele selamet, turut syariat ino, turut aturan sino. Wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun, dan jangan sekali-kali kalian mengikuti hawa nafsu orang-orang yang tidak memiliki ilmu pengetahuan. Nah, niki syariat. Berarti lamun nyebut syariat leq dalam Al-Quran maupun hadis niki, Bapak Ibu sekalian, awak Nabinte ino kenangne. Fisik Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye langsung gawe ye, termasuk awakte ite ini. No. Nah, terus si kedua, sembahyang si terimaqne si Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki singketan sembahyang pada tarekat niki kelas dua wah ye. Otomatis ndeqne pada nilaine, ndeqne pada ajine, ndeqne pada pahalane kance si kelas rendah niki, si kelas saiq niki. Ha? Baq buktiang ke mun de bedagang. Bawang si bagus kance bawang si kurang bagus, sekalipun pada-pada bawang, ndeqne pada ajine. Mbayang nong-nong masih dah. Sekalipun pada-pada sembahyang, sembahyang si kelas rendah bareng sembahyang si kelas menengah, beda pahala ajine langan Allah no. Nah, jadi si kedua, sembahyang si terimaqne si Nabinte Muhammad niki kelasne sembahyang pada tarekat. Mbe kenangne sembahyang pada tarekat? Kita menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ilmu yang diberikan kita oleh Allah. Ilmunte kadunte gawe ibadah no. Nah, ino ye. Ilmunde kadunde, ngaji de, dengerang de penjelasanne, taoq de kenangne, ampe de gawe terus ye. No. No kenang sembahyang pada tarekat. Ilmunte kadu nyembah Allah. Ilmu si beang nite si Allah. Sengaq mustahil te bedoe ilmu pengetahuan lamun ndeqne beang ite si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Maha suci Engkau, ya Allah, la ilma lana, ndeq ku bedoe ilmu pengetahuan sedikit pun. Illa ma 'allamtana, ampun araq ilmu pengetahuanku, melainkan Engkau nyade aku, Engkau ngajar aku. No, ha? Innaka antal alimul hakim. Sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang Maha Alim, Maha Berilmu, Maha Mengetahui, dan Tuhan yang Maha Bijaksana. No. Bab dah sangka. Berarti tenyembah Allah ngadu ilmun Allah. No. Naq kita anggap diq de bedoe ilmu, keliru ite laun ini, ke. Ino kadang-kadang manusia niki, Bapak Ibu sekalian, alim ye kajuman jarine. Kadang-kadang. Ye ngumbe ampoq nono, anggapne diqne pen ilmu ino. Anggapne hasil jerih payahne ino. Padahal mustahil naraq ilmu pengetahuanne, mustahil naraq pengetahuanne, penaoqne, lamun ndeqne beang siq Allah Subhanahu. Sehingga hakikat manusia niki pada dasarne tanpa memiliki pengetahuan sedikit pun. Coba dengeran Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an." Ke, pedas ayatne. Napi maknane? Wallahu, dan bermula Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhrajakum min butuni ummahatikum, telah mengeluarkan kalian semua dari rahim ibu kalian, la ta'lamuna syai'an, kalian tidak memiliki pengetahuan sedikit pun. No. Ite bebel sebenarne teperanakang siq inante ni, ndaraq ilmunte sama sekali no. Ini ampoq ndaraq hakte ngaku diq te tao, ndaraq hakte ngaku diq te alim, ndeq kanggo. Ke si alim niki, si tao niki cuman Allah. Ampoq naraq penoq tekeci-keci, ye sodoq ine ite siq Allah. Ke no. Ye ampun ndeqne kanggo dengan alim jual ilmu ndah. Ndeq kanggo ino, eh? Mun araq girang ngenong kune bilin be ye, eh? Neneq besuruq dalam Al-Quran, "Ittabi man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Ikutilah orang-orang yang tidak pernah mengambil upah, mengambil ongkos. Wa hum muhtadun. Itulah orang-orang yang mendapat hidayah no. Ye ampun ndaraq dengan alim sino tawar-menawar, kan, lamun araq mesilaq ye ngaji. Ndaraq ndeq tebeni ke. Ene kangguang ite siq Allah Taala, sang becat aku sugih ruane. Eh? No. Pasti kita tawar-menawar transaksi kan? Ku silaq sida nih, kita buka pengajian, pira selawatku? Kanggoang isiq Allah. Mun nyebut-nyebut satu satak, siapa ya? Kang no julu Quran kan? Bukan enak kanggo, no, eh? Ke. Dengan alim paling becat sugih, enak kanggo tawar-menawar transaksi le ilmun Allah, no. Karena ndeq ite pin ilmu. Siq pin ilmu niki Allah, si kanggo bertransaksi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keno. Nah, kita paham dah. Sehingga lembut jiwanta, tawadu ita timaq lueq ilmunta, ndaraq sombong, ndaraq angkuh, sengaq paham ita ilmu si araq dalam dirita, itu ilmunya Allah, sodoq ina ita isiq Allah. Keno. Deh. Kedikia kenangna sembahyang pada tarekat. Berarti apa kenangna? Mun wah sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala ngadu ilmuna, atena mulai ya ingat aning Allah. No. Tarekat sino ate. Syariat sino awak. Ke, perhatianna bagus ini, ha? Apabila awakta secara syariat menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, atenta perlu jaga ya. Geret atenta niki akhirnya berusaha ingat aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq Bapak Ibu tiang sekalian, si janjine selamet siq Allah sembahyang. Nah, dengan si sembahyang janjine selamet siq Allah, dengan si khusyuk atene inget aning Allah. Apa angkat keterangannya dalam Al-Quran surat Al-Mu'minun? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un." Sungguh beruntunglah orang-orang yang beriman apabila mereka mengerjakan ibadah sembahyang, hati mereka selalu khusyuk ingat kepada Allah. No. Ke. Ini ya, janji ini Allah Ta'ala. Ingetang gati ini bagus jadi standar te niki. Leq dalam Al-Quran, akeq teperhatian aten te niki kutika berhubungan menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sulit ini. Eh? Ya begaq berat dah ini. Mbe bukti sulit, mbe bukti beratne. Coba jakan toaq ite pada sembahyang nyembah Neneq, pasti atente lueqan lupaqne aning Allah ketimbang inget Allah. No bukti sulitne ida. Sementara si janjine si Allah Ta'ala selamet dunia akhirat tame surga niki dengan si sembahyang si khusyuk atene inget aning Allah. Nah, niki ampun teperlu ngaji ya, Kak. Kance Bapak Ibu sekalian, Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutika nagin Mi'raj menghadap kepada Allah, suciangna atene si malaikat Jibril. Bersiangna atene julu, operasina dadana, sugulangna atene, bisona saiq Zam-Zam, sediangna si malaikat Jibril, hawa, nafsu, dunia, barang setan. Ampun koloang leq dalam ate Nabinte Muhammad si malaikat Jibril, iman, Islam, tauhid, makrifat no. Akhirnya bersih Nabinte Muhammad Mi'raj menghadap kepada Allah. Nah, ite si jari umat pun juga demikian. Nah, bersih atente Mi'raj menghadap aning Allah kutika pada nyembah ke. Nah, niki kenangne sembahyang pada tarekat gede sembah te Allah Subhanahu wa Ta'ala ngadu ilmunte serta atente khusyuk ya inget aning Allah. No. Pedas ini ke? Apa angkat petunjuknya dalam Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun." Nah, niki dalil tarekat leq dalam Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa maknana? "Ya ayyuhallazina amanu taqullah." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wabtagu ilaihil wasilata," dan carikanlah dirimu jalan yang dapat menyampaikanmu kepada Allah. No. Tarekat niki artinya jalan rurung. Suruq nite si Allah Ta'ala mete tarekat, mete rurung, mete jalan, akhir tebecat bu sampai aning Allah. Keno, eh? Ini Quran, ini surat Al-Maidah. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wajahidu fi sabilihi." Lamun duah betarekat nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wajahidu fi sabilihi," dan bersungguh-sungguhlah pada jalan itu, tetu-tetu cara le jalan sino. Ye mpun araq aran suluk salik no. Suluk kine Bapak Ibu sekalian, wiritan-wiritan no, siq amalangne siq salik. Akhirne sampe aning Allah, salik kine manusia siq wirid no. Ino ye. Laguq kita tiang lueq nengke besuluk ndeq bedoe ilmu. Akhirne ndeq neman suwe, stres, gile jarine. Dasarne ndaraq. Coba te ngaji julan mpun te besuluk, beberuq teculuk. Ni ngaji neman ndeq besuluk, payu ndeq ne muncul culuk, akhirne stres jarine kono. Nah, ini ye. Ketika zikir dateng cahaya, lah neneq kuah ini kah. Gile wah ye. Ngoneq-ngoneq tekek-tekekne di terus no. Karena dasar ndeq ne bedoe pondasi, ndeq ne bedoe. Nah, ini perlu ngaji julu, kan? Baru ampoq te pade besuluk. Tiang doang ndeq kuman bani jaq ide besuluk masih. Sengaq ilmu ndeq man lengkap masih ni kan. Ulaq te milen-milen siq besuluk ni laun gede pedas no, iye no. Ni, menah lengkap ilmune beruq, ne kanggo besuluk ino. Ke, no jalan untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Nah, baru kalian menjadi orang-orang yang beruntung, orang-orang bahagia dunia dan akhir. Kedo. Kan pedas, ndeq? Berarti ingetang Bapak Ibu, mun nyebut syariat, siq gaweqne siq awak de. Mun nyebut tarekat ulama no, siq gaweqne siq aten, ke, kene clear. Becat ditemahamin ye ngono. Ye lengkap leq awak te, siq empat ino. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat, ye lengkap ino. Kenande ndeq naraq. Cuman ulama-ulama no bareng Nabi nte, kance dalilne dalam Al-Quran, ye ngaranin ye ngeno engkune. Ke? Deh. Nah, niki ye, ingetang gatine bagus. Berarti lamun syariat niki praktik amaliyah awak. Lamun tarekat niki praktik amaliyah ate, kenu. Cek atende kak, langan beruq de meleng subuh no, sampe de ketek ngaji, belueqan atende inget aning Allah, bareng lupa Allah kah. Coba cek kah. Pasti jawabanne lueqan ite lupa Allah kah. Bepiran ke tegin tame surga mun ngeno engkune no. Sengaq balaq nite siq Allah dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wala takunu kalladzina nasullah." Jangan sekali-kali kalian menjadi orang yang selalu lupa kepada Allah. Fa ansakum anfusakum, maka akibatnya kalian akan melupakan diri kalian sendiri. Ulaika humul fasiqun, mereka itulah orang-orang fasik, fasik ni siq dosa. No. Sai kenoqne siq Allah fasik ni siq dosa dengan siq girang lupa aning Allah. Rata-rata manusia ne siq pikirangne, siq ingetangne, apa ne pongkaq bareh, apa ne gaweq ke nemu kepeng. Lupaqne Allah Taala siq ngembeang ie memongkaq. Lupaqne Allah Taala siq miang ie ke, kenu. Rata-rata manusia ini kak, kalau mun ndeq de ngaji bedalem, ndeq de paham wah ini. Kenanten kenaq doang angkunte no, ha? No. Lamun ndeq taji ilmune secara mendalam, deminte sembahyang kenante tebekedeq doang de surga rasane. La ilaha illallah. Surga neneq ya alus. Emas kiang nembok siq Allah, intan, berlian, zamrud, lu'lu', marjan. Kiang dalam surat Al-Waqiah miaq surga Allah Taala nu. Layak ke sembahyang apa jani andang atinte, as'aluka ridhaka wal jannah, cocok ke. Beketuan di dekat. Semal kaidah. No, ha? Ini mudin Allah Taala minta masuk surga ndeq cocok. Udah sida. Kakan ngaji be mantap. Ingetange surga neraka no. Neneq be beta julu. Ha? Neneq be pahamin julu ngono, ha? Urusan mudi no jenana. Nah, sengaq ngene, sekuat-kuat temelet tame surga, mun epen surga ndeq neredeng kita-ita, ndeq de bau. Bagambarang di dekat. Beberayayan ida, bekemeleqan ida. Araq dedare atau araq terune sugih lalo. Daku siq kemeleq da harta bendana. Ndeq de kemeleq awakne kah. Bau ke? Ndeq bau ino. Nah, ngeno surga bareng Allah Taala niki. Allah no kemeleq, mudiang surga neraka no. Sengaq mun te ngemeleq harta benda, jangan-jangan ndeq nemeleq dengan sepen harta benda laun kano. Akhirnya tegen mau mau. Coba epen harta benda de kemeleq ka. Mun wah kedung meleq, payu ita, apa ngena muni? Anu bi, anuku. Ke, pedasang kano. Hah? Masa ndeq de ngerti ne? No. Mun wah mele merariq dah, anu bi, anuku. Kan jari sai papa ini keno, ha? No. Ngeno Allah Taala sorganda, sorgangku. Daku de mele laku julu. Ke. Ini salah kaprah ita pada we ini. Kan pacu ngaji, bake ku selamet tama sorga. Jadi apa dah? Hah? Kenu. Salah kaprah ita ne. Ku mete keredaan nenekku. No. Baruq ne pas. Menah kedung reda nenekku, ndeq kulaq ngendengi sorga ino. No. Anu, na anu, anu ta, sorgane sorganta. Sengaq ye reda ye demen. Kenu. Kan jelas gambarne kita becat mahamin ye. Jelas side pade? Ke, insyaallah dah. Ini bagian dalem ini. No. Kenanda sebatas ne becerita Tuan Guru nu nang Nabi ente Mi'raj terima sembahyang. Sembahyang si mbe nu terima si Nabi. Sehingga sembahyang ni leq modelne ini. Bemacem angkun manusia sembahyang ke. Araq nyembah tetato, araq nyembah bawang, araq nyembah kepeng, araq nyembah otang ke. Sembahyang si mbe nu terima si Nabi ni. Kenu. Ni buat perlu ngelirang ye ngaji ye. Nah, ingetang gati ne bagus kan. No. Akeq tengerti gamaq neng ni Bapak Ibu tiang sekalian kan. Akeq ne bagus penyembahan te uleq ne aning Allah no. Nah, terus kelas si ketelu, sembahyang pada hakikat. Aran ini no, atasan kecil ini. Mun nang sembahyang pada hakikat, asline wah ino, ha. Sembahyang si mulai ya, mulai ya nah. Kembe kenangne sembahyang pada hakikat niki mengenal Allah yang disembah baru dia no. Tandaq neneq side pade sembah, baru sembahyang. Mun demen tandaq ye, ndak sembah ye, ndak sesare gawe. Lagi ndak keliru nyembah ke. Pongkat Imam Ali karramallahu wajhah, "La a'budu rabban illam tarah." Aku nang Sayyidina Ali maraq basante, ndeq ku sembah ye neneqku, lamun ndeq demen pedas isiku gitaq ye. Ye si bani gitaq aku keteranganne. Ndaraq sahabat-sahabat si lain. Eh? Ye si bani ngenongkatne Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Abu Bakar ndeq ngenongkatne. Usman ndeq ngeno. Eh? Kemudian Umar ndeq ngeno. No. Sesaqne si bani ngenongkatne. Karena apa? Kapasitas keilmuanne sangat luar biasa, serta kebersihan atene niki luar biasa ya. Yang po esaq-esaqne Sayyidina Ali, Bapak Ibu, lain gelarne. Lamun sahabat si lain je, radhiyallah, radhiyallah. Lamun Sayyidina Ali, karramallah ke. Pedasang no, eh. Esesaqne lain gelarne no, eh. Sahabat ini. Yang ngumbe ampo esesaqne mu karramallah. Sengaq Sayyidina Ali, ndeq wah nyembah patung, ndeq wah nyembah berhala. Langan kodeq ne tame Islam no. Murni ketauhidanne langan kodeq sampai de toaq, ya. Lamun Abu Bakar, Umar, Usman, kance Talhah, Jubair, segala macam sino, ulaq ye syirik nyembah berhala julu. Baru ampoq nemu hidayah tame Islam, ampoq nang radhiyallah ke no. Esaq Sayyidina Ali mau titel langan Nabi ente Muhammad karramallahu wajhah. Jagaqne si Allah Subhanahu wa Ta'ala, langan kodeq ndeq nulaq gawe syirik no, eh. No, ketua ini sedang alun. Kan lain gelar Sayyidina Ali ndi. Apa ngenda bemula ngenono suah memandar ilmu ndendak nang nongkat dah. Jawab ya cara. Kang nongkat kitab Masailah no. Soalun, jika ditanya orang kita, jawab segera. No. Eh? Ngeno carane, ndaq nang kecik-kecik mula ngeno nelunto, bebel lalu ite jadi hamba, jadi manusia ino. Ingetang gatine bagus, Bapak Ibu tiang sekalian. Kan niki kenang sembahyang pada hakikat, mengenal Allah yang kita sembah. Nah, bagaimana mengenal Allah itu? No. Ngumbe kenangne, nah Allah Subhanahu wa Ta'ala site sembah sine melalui pengenalan tauhid. Dah, ne carande Bapak Ibu sekalian, naoq neneq side pade sembah ino melalui tauhid. Si muda-muda julu. Pertama tauhid uluhiyah, kedua tauhid rububiyah, ketelu tauhid asma wa sifat. Nah, te langan taoq neneq no. Apa kenangne tauhid uluhiyah? Sopoqang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan segala macam bentuk ibadah. Nongkat penjelasanne. Lamun bahasa Arab nang nongkatne, wa huwal ifradullahi ta'ala bil ibadati kulliha. Mengesakan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan seluruh amalan ibadah karena Allah no. Akhirnya becat paham. Si kenangne tauhid uluhiyah, Esaq-esaqne de ibadahin. De ngaji karena Ia, de sembahyang karena Ia, de beramal karena Allah, de zikir karena Allah. No. Esaq-esaq de sembah. No kenangne tauhid uluhi. Yang pada buktiang ya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Daku sekat. Dia merongkat gampang temuniang ya. Beberasang kamu komunika, esaq-esaq neneq de sembah. Tak kecik nih, muda nih, pedas dah. Daku pelaksanaan, masya Allah, Allahu Akbar. Sun kreditan no tempuk kah. Kah, makun de kono, ha? Kampung mi angen de girang males ngaji terus. Ha? Keno. Udah sangka, laeq te ngaji, masih begaq berat ni amaliah ni. Mudah ongkat de nerima, mudah isi de nerima ongkat tiang bebadaq. Diteku longgar si kemuniang indah. Tauhid uluhiyah, esaq-esaq neneq de pada sembah. Titik ganu. Taoq te kenang nendah. Laku praktikne berat. Kadang-kadang bareng nyembah sampi. Allahu Akbar. Sok nebelat imam kah. Sampin te ndeqman mamangan, ndeq teman ngawis pepek no. Pil-pil sini baca ayat lo kedok ni jadi imam ngene ka pedasangkan wa. Ka pedasangkan wa. Nah, agak berat nah ini no. Yang ke perlu te bareng-bareng paham dah. Aku ngene sangku neka. Sok tesabar serta tetep meta ya biangne sejemaah ite si Allah. Allah niki ndeqne zalim. Ndeqne zalim. Taoq ni temelet. Pasti gina biang ite. Apa bahasa Nabi ite? Man talaba syai'an jiddan. Sai-sai tetu-tetu melet le sesuatu, pasti gina biang si Allah Subhanahu wa Ta'ala no, ha? Melet no si perlu julu. Mangkunda meletang teruna dedara no, taoq tedoang akal teh no. Nah, nang no masih le ibadah no le ilmu no. Dah, melet niki dasarin julu ian. Sengaq mun te melet niki, Bapak Ibu sekalian, pertama, ibuk te bareng males te ilang ya. Terus rintangan hambatan ndeq te peduli. Lamun te melet, mun te kurang-kurang angen, sok nerini sekeciq, do ndeq pulang ngaji kah? No. Apalagi ni ngeliur-ngeliur perasaan sekeciq doang, dan dia kena idap, kena lun ndeq ngaji no. Karena itu kurang angen ino. Apa dah sangka? Itu kurang melet ino. Mun beleq angen te ndaraq ngeliur, ndaraq ujan, pepe, mun beleq angen te, mangkun te pada midang no. Ha? Mun tah kedong angenang ya, dedara ino ngeno, atau teruna ino, ndaraq ujan panas pepe. Ke ngeno, ndeq. Nah, ini ya, ngeno ya ibadah no, ngeno ilmu no. Cuma rata-rata ite pada kurang angen ini, ya. Sehingga hal si araq sekeciq terjadi leq awak te, piaq te jadi alasan te. Kan dia ngaji, oh, telat tenyampah ke puputan. No, ha, no, deh. Ini jadi alasan lonto ini. Dit mula ngeno wah maipul. Ngeno kat manik Allah dalam Al-Quran, "Wa kanal insanu aksaru syai'in jadala." Mulan gak gegulakne manusia tetejak gawe kebagusan, luwe alasanne no. Quran ino, eh? Mulan gak gegulakne papuq ijan nang nene. Mun tejak ngaji luwe alasanne. Bosku datenglah, mandorku datenglah, no. Gah. Macam mangkuna kang ngono, ndi. Nah, ini ya kita bareng-bareng mahamin ya. Jadi timaq nang nang katkung kita sida dendeq piaq ya angen. Ha, deh, pikirang ya. Daku ndaq piaq angen. Ngono dah. Beda miaq ya angen bareng mikirang ya. Mun de piaq ya angen cenderung tersinggung, sakit hati de kita aku laun. Hilang ida jera de ngaji laun. Cuman pikirang ya, oh, tetunde, keliru aku salah. Nong. Mun te mikir kalian tipe sasaranne. Mun te piaq ya angen lain sasaranne. Dah. Akhirnya keliru ne. Apa pongkat kung kita sida ku begambar dalam ilmu sini, ndak kali de piaq ya angen, cuman angenang ya. Ndak piaq ya angen, angenang ya. Pedas. Pada bareng pikirang ya ino kang no. Ke insyaallah ini. Anje bahasa tasawuf no nama syukran. Dah, kayak kecik debu tutup jam 9 wah ini. Kayaknya kesempatan dah beketuan. Kan iki si pertama mengenal Allah yang kita sembah melalui pengenalan tauhid uluhiyah. Kontak bahasane, mun te ngaji sembahyang, mun te gawe kebagusan, ingetang neneq si nyuruq ih. Ino bejari wah. Dendeq ingetang sorga bapa ndak? Ha, ngono deh. Ingetang ia nyuruq ite. Ku ngaji, neneqku nyuruq aku. Ku sembahyang, neneqku nyuruq aku. Ku susah, neneqku nyade aku. Ku sakit, neneqku langanne. Gah. No. No kenangne no. Ha? Aman ite meneng no. Nah, ini kenangne tauhid uluhi ke. Nah, terus si kedua melalui rububiyah. Apa kenangne rububiyah? sopoqang Neneq melalui pepiaqanne. Si miaq idaq, si miaq susah, si miaq sakit. Sebenarnya alur tesusah tesakit. Ake teto bertauhid aning Allah. Ukarna ndaraq ilmunte no. Sakit gigi sekelemaq, anakne bejoraq, remon, ya. Kan dia tetap bertauhid jamaq si penyakit ini, beh. Apa dah sangka? Dah kang ngono guru-guru nekes sangkaqne tauhid, tauhid. Kum badaq ida ngumbe aran ngeno ino ndeq iya ini. Lamun nyebut-nyebut selapuq tuan guru nyebut nang pada bertauhid aning Allah. Ndaq gawe kesyirikan, dah kumbe aran ngeno Pak Guru, ngumbe caran kami Pak Guru. Noh. Akhirnya pedas. Dah ngeno. Rata-rata situ selapuq tetau nyebut ya. Coba ji seraka bertauhid ngeno. Tao yang ngeno katno masih ndah. Di mana congang-congang bertauhid ngeno masih ndah ngeno ka. Ngeno. Lamun masalah sebutan ke ngeno. Ndah. Insyaallah ka mudah-mudahan. Nah, jadi si kenangne tauhid rububiyah niki Bapak Ibu sekalian, tenyopoqang Neneq ngadu apa? Ngadu pepiaqanne. Berarti apapun si terjadi leq awakte, sopoq langanne nung. Ndeq sumber pahala ine. Susah te sesaq Neneq miaq susah. Sakit te sesaq gano. Pahala doang sebenarne. Awakte sini pahala ine. Kena ndak apa karang anu kaki pedas no inu. Lagi ne tetau syaratne ngeno. Ke lamun bahasa agamane, wa huwa ifradullahi ta'ala bil af'ali kulliha. Mengesakan Allah Subhanahu wa taala dengan memandang segala kejadian yang telah diciptakan oleh Allah no. Apa katne dalam Al-Quran manik Allah Subhanahu wa taala, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunnallah." Jika engkau bertanya Muhammad kepada orang-orang kafir, "Man khalaqas samawati wal ard?" Siapakah yang menciptakan tujuh lapis langit dan bumi? La yaqulunnallah. Pasti mereka menjawab, "Allah no." Bertauhid dan kafir no masih ndak. Dakut sebatas tauhid rububiyah. Ndeq sampai mau hidayah lagi ne. Tetap sune kekal dalam neraka menuju kekafiran ne mate. Kejelas dah? No, eh? Dalam tauhid rububiyah no kan. Si miaq botol. No, ngaran tauhid rububiyah no, eh? No. Si miaq serbet, no. Si miaq berangkaq. No, tauhid rububiyah arane no. Esaq-esaqne epin pepiaq ke aman sita. Terus pantung ngadu atin de selapuan. Terima ngadu batin di sini, ha? Sengaq ngene angkune, angkunda si pada ngaji langsung beang ni dan nikmatin si Allah. Tiba-tiba uleq ngaji biasane nyampah, undara penyampah lekaq kanu. Neng kitab tauhid dah ino. Tetu ke ngamalang mau ilmu ine kah. Mun deremon, ndeq jari berarti tauhid dah ino kah. No, ha? Prasangka. Seru. Eh? Samar ini, kedep pedas no ike. Akal langsung mendak cocok nang nongkat Quran, Bapak Ibu, kita ita, summa amanu, summa kafaru, summa amanu, summa kafaru. Semendak-mendak ne beriman manusia, semendak-mendak ne kafir kanu. Beru ne sembahyang nengke kafir, beru ne ngaji nengke kafir kanu. Cocok ya no. Sehingga ndeq tepelengaq ya ini. Becat tesirik, lamun ndeq tepaham tentang tauhid no. Ini masih ni bawa ini sekumbada ida. Ndeq kuman badai tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul asma, tauhidul af'al. Ndeq kuman ngerosin ini masih no, ka? Ndeq teman ngerosin masih tauhid pada syariat, syariat tauhid. Tauhid pada tarekat, tarekat tauhid. Tauhid pada hakikat, hakikat tauhid. Tauhid pada makrifat, makrifat tauhid no. Ndeq teman ngaji masih no. Ne besi bawa kelenggu wah ite ke pedas no ke. Ke ngendeng ampun bin lelue uleq ne aneng al. Ke niki kenang ne mengenal Allah no. Kan pedas si tenandai kan. Berarti kita nyembah Allah Taala si miaq engkuang kante nyembah i. Mbe no. Allah ke saine. No. Nah, dalam si pantun ndak pantun luarne. Mudah pantun luarne aku sah. Allah ke saine no. No, tok ino kenangne mengenal Allah. Iya ngangkat iman. Iya ngeluitang todok ke. Ite ini wayang. Mainangne isi dalang. Ite ini robot. Kendaliangne isi remote. Ite sini atom. Tulisangne si dengan sinu nulis kanu. Kalau gambaranne ke kita becat paham kanu, eh? Atom ite ini. Lamun nulis, si miaq tulisan ke miaq huruf ke. No dengan si nulis, no ndeq atom, no. Mun de paran atom miaq engke, lepas ke, pesu miaq ke. No. Nang no manusia dengan Allah Subhanahu ke pedas ya no. No kenang no mengenal Allah yang kita sembah. Mun ndeqne pedas Allah Taala, lain-lain doang dateng bareh wah. Ke ende wah besiaq bareng sawande, amper tek tipaq masjid no berjemaah, bucung todokne sembah de tu. Hah? Nina ke mama dan nina doang ini. Akan ndaq sere-sere gawe. Ndaq manaman pada hidup besinaq semama. Lah baru la ilaha illallah saran ite bisa semama niki kan hati mendua jadi satu ya. Soalnya ganggu, terganggu perasaan dan nina. Konek ya tene dengan ida. Ngena juaq ite semama. Terganggu batin te, konek batin dan nina no masih ndah. Hidup pedas no ya no. Wah besopoq dengan wah ya no. Ngenengkun hamba dengan Tuhan. Ke hidup pedas no ya. Angkan pada bagus-bagus ni pada hidup besinaq semama kah no. Sehingga lalang semendaq ne dateng waktu te nyembah ini, akhir ndaq ne terganggu penyembahan no. Coba be makeran ke, gara-gara sambel lada, bekerangkang bareng seninaqne, jauq-jauqne sembahyang zohor, ndeq ku sedu gina husuq ah. Hah? Ndaq seneng non dah. Ndeq kanggo seneng remonan dah. Ke, insyaallah dah. Jari si wah liwat-liwat ino tedoang. Ha? Tedoang. Aran je ilmu ente demen kejongkok sampai itu. Dan ke kelola si gen datane karangan ini. Ini jaga ya. Wah pada dengar teh tek remon, ite sine remonang tau memantu. A'radul basyariyah. Mula sifat awak tedoang abe no. Terus apa ngente? Dengar bongkor ngente, song ndak dengar telinga. Eh, no, eh. Mun bongkor bedengar aman, dia tersepak pepeng ni telinga anda bedengar ini, no. Ino a'radul basyariyah arane sifat awak mula ngeno engkuna, papahne demen lain ongkat nemuni, papah ndeq demen lain ongkat lain carane. Mula sifat aku tetao ite dengar bongkor. No, ndak dengar teli ke bendeq serta besual ngeno nde. Kejelas nama keran ke? Ke niki rububiyah arane ino. Tenyopoang neneq, ie miaq segala-galane ino. Besai kete paranang ke. Mun araq tanggep lain, paranang lain memiaq, kafir ite, bahaya ite. No, ha? Segala-galane wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Ta'ala miaq ite bareng selapuq tindak tanduk engkuang kante ine ke. Wah lengkap jari sekali piaqne isi A, keh kareng te nerimaq ie, kareng te jalanang ie. Nah niki perlune ilmu ate. Akeqne bagus sikap aten te nerimaq ie, mun terjadi sewaktu-waktu. Bagus, aoq keh. No. Mun tuah nang aoq mule ngeno, becat ie gantar ie. Becat ie lunak, mule ngeno keh bagian. No. Gantar ie. Jelas side pade ke? Keh niki ie, ngeno insyaallah ke. Ini masih tiang bicaraan ida sembahyang secara zahir masih. Si terimaqne si Nabi ente Muhammad. Ndeq neman secara batin ke. Insyaallah no. Teme tipah hakikat sembah. Nah, ino si asline ino. Ke, mbe asline mengenal Allah yang kita sembah, mbe ya Allah no. Yang witang imante, yang witang todokte, yang butengang awakte no. Taoqte ye ke. Ndeqne jauq neneq sebenarne le diriqte. Ya pengenong kat Quran, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Leq diriqde taoqku, daku ndaraq ide pade nandaq aku. Kan Quran ino. Manik Allah Subhanahu ke no. Akeq nilang wujud di ke, insyaallah. Paham side ke? Nah, jari ngene, mun nyebut hakikat, nyawa berarti kenangne wah ino. Nyawante memandang nengkun pandanganne. Gerak-gerikte, gitaqne si nyawante, apaal apa apaal pegawean neneq. Nah, ite ne gambarne. Ke, mungkung geluitang serbet, ite ino. Ndeq tong geluit serbet, mun ndeq imangkung geluitang ie. Nah, sing geluitangne gambar Allah. Nang no mun te sembahyang. Pedas, ndeq tong dine geluit dah ini. Ke, no, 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 ye. Nine la haula wala quwata illa bil, ke, no. Ino ya, ino. Ino hakikatne. Kejelas side? Ke ini bejulun deh. Ha? Ke kanggo dong usul. Sengaq no. Waktu apa no? Nah, ngene. Ongkat manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, wah laeq te ndaq tetoaq ampoq tedait ilmu ine. Nah, si laeq-laeq ino sembahyang no kebanyakan sembahyang syariat ate no ngelut-ngeletek. Jadi ngumbe kengkune, ngumbe hukumne. Pedas? No. Beketan Bapak tetune, ha? Tetune. Sengaq mun tuah ngaji nengke niki, Bapak Ibu sekalian, Tempoang pun amaliah te silaq no. Astaga, astaga, target ite kita kan. No mun tajia, beteleq ite siq ilmu hine kang no. Kekurangan te silaq bueq, pegitangin te siq Allah no. Engkuang kan te bueq, pegitangin siq Allah. Nah, ino ilmu bagus ino. Jadi ngumbe kang kune, ngene jawabanne. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Innallaha tajawaza li an ummatil khata'i wan nisyan." Allah Ta'ala sino ndeq nagin hukum, ndeq nagin siksa panjakne. Pertama si lupa, kedua si wah kedung. Mun wah kedung ndeq darah hukumanne ino. Kepada sida barang si lupa no, ha? Wah mula ngenone ketentuan masane zaman wah ino. Nah, nengke tugas te, mumpung masih idup te, beang ite kesempatan, kareng ite jaga ini. Mun saliwat wah jari wah ino. Ndaq kadang ngumbeang kune, terimaqne siq Allah Subhanahu ke. Sengaq ino zaman te dengan sembahyang ino. Ndeq teman ngaji ya ilmune ngeno, ndeq. Nah, ndeq. Terus si kedua, mun de mele nyempurnayang ya, ngumbe sidang ku sembahyang di selae kada umur. Ngeno sideh, mun de nyempurnayang ya. Be kenangku kada umur, sopoq waktu dua perdu gawe. Be misalkan, mun de wah sembahyang Jumat bareh, malik sembahyang kada sembahyang Zohor silaq leq no. Mun de wah sembahyang Asar bareh, malik sembahyang Asar, kada waktu Asar, waktu bajang-bajang ino. Sengaq rata-rata mun tebajang wah ndeq teto sembahyang, wah apa pengentemu ni, no. Ndeq, jangankan si bajang, si toaq be masih ngeno, ndaq ke ngeno. Nah, ngeno lah julu gambaranne. Nah, mun temele nyempurnayang ya. Sah silaq, tetep sahne, cuman teng romboq akeqne sempurne. Maka araq solusine nang Nabi ente Muhammad, kada umur. Ini da'bus solihina min qablikum. Tradisi salafus saleh sebelum ite. Apa kenane? Engkuang kene salafus saleh, para sahabat, para imam-imam, para alim ulama, ngeno cara nida. Mun wah sembahyang perdu Zohor, malik yang gawe Zohor. Niatne kada sembahyang Zohorne waktune bajang. Mun wah sembahyang Asar, malik yang gawe Asar. Apa niatne? Kada sembahyang Asar waktune sakit. Keno, nang no cara nda nyempurnayang ya. Sah, sah. Wah, ino masane dengan berlaku ino. Selapuqne ngadu masa ngeno. Hah? Boleh, masih tergantung kemampuan te. Ene pelueq de gawe, wah sembahyang Zohor, gawe kah 10 Zohor julu, malik Asar 10 ke. Mun de mampu. Angka mun de mampu, ha, ngeno ndeq. Tergantung kondisi meta ya hino. Te meta kelonggaran te mai rasan te kah, nah ngeno si. Sengaq kenjelo te pada ngawis betenggala bepe ne kan. Kekelem te pelegaq di te mbayang tono no. Ndaq pelegaq di de tindoq, pelegaq di de mbayang tono. Kepedas? Nah ngeno. Kaji niat, innamal a'malu binniyat. Bebas. Lamun sembahyang kada umur no ndeq nolak ketentuanne, ha? Bebas pulsa. Mele langan subuh, mele langan isa no. Cuman ake temolah ngingetang ya, urutang langan Zohor, ngeno. Sengaq ini langan zahir syariat Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam no. Jelas sama Ipul? Kekelem no so, ke ngeno so deh. Lamun kenjelo lueq aktivitas te kan te bedagang, te meken macem endah angkuang kene, kekelem no, no so caran te ke. Manusia mula ngeno ku dah, dah, deh. Ke, ba mun tekangen diriq te so niki Bapak Ibu tiang sekalian, mun tekangen pemateq te so ine, mun dengan de kangen diq de bebebas, so iya ngeno ke. Dengan sing ngangen diq ne, pasti sepaksa ne diq ne latih ne diriq ne ngeno beda so ya. Jelas sama keran? Ke, jelas Bapak? Jelas sama Ipul? Ke, pemalik. Kajian tu ini, lalu ngonek-ngonek kepikiran terminal ate dang luanan ini. Nah. Lalu nengka segala tindak tanduk ta dalam berangan-angan ini, tekerate ate, ate simbe sebenarnya turut mandu ta ini. La ilaha illallah. Ngene. Lamun tegitaq manik Allah Taala julu deh jawabanne kene pedas. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam hadis kudusi, "Bainatu Adam sadran, wa fi sadri qalban, wa fi qalbi fuadan, wa fi fuadi saghabban, wa bis saghabbi lubban, wa bil lubbi sirran, wa fi sirri ana al insanu sirri wa ana sirrahu." Ini manik neneq ini. Dia dongkat ulama, ha? Ini manik Allah Subhanahu, ne kenang ne. Allah Ta'ala sino yang badaq ite struktur struktur susunan ate si araq leq dalem awakte pitu gelombang. Bainatu Adam sodran, piaqku lembaga leq setiap anak Adam sino araq lapisan paling luar. Lapisan paling luar sino sodran arane dada. Nah, ini ya. Nah, ini dadanya lapisan paling ke. Wa fis sodri qalban. Leq dalem dada sino piaqku ya ate. Nah, lapisan nomor 2 wah ini. No. Angkan, lamun manusia nyembah Neneq ngadu sadran, wajib ndeq lagi ninget tipaq Neneq. Wah, sekedar dadana ndang kaq Baitul, laguq mbe ninget Allah Taala wah ino. No. Nah, si kedua, leq dalem sodran niki qalban, piang nite siq Allah Taala arane ate. Nah, tene, lamun ite nyembah Allah Taala ngadu ate, modelne ngumbe, lupa dan ingat. Lueqan lupaqne ketimbang ingat, no. Menoq, iya. De menoq petokolan deh. Lamun ngadu dada sekedar andang Ka'bah dulu aja. Ndeq lagi inget Neneq wah ini. Sengaq luar lalu kasar lalu lapisan ini. Nah, si nomor 2 niki qalban ngumbe angkune lupaq bareng lagi nyelueqan lupaqne ketimbang inget ke. Wa fi qalbi fuadan, no. Leq dalem ate sino, ate si nomor 3, fuad arane nang Allah Taala. Ngumbe angkune fokus wah ingetanne ning Allah. Ndak bisa diganggu gugat oleh apapun jua. Sentralne Neneq dong. Allah, Allah. Kono. Wah fokus ya. Wah konsen ini. Ingetan dah. Mun lueqan khusyuk dah. Kutika de nyembah berlupaq dah. Berarti status ni penyembahan dah leq fuad wah ino. Ate si nomor 3. No. Clear nengke ya mbe teturut ini, ha? Clear nengke ya, mun te dengerang kajian-kajian nengke, ngono dah. Dah kulun kuaji secara mendetil bang dalilne. Kene pedas no ya. Cuman ini julu. Nah, wa fi fuad saghoban. Piangku manusiane leq dalem fuad arane saghob, ate nomor 4. Ngumbe angkune tene rindu kepada Allah. Kangen. No, ha? Ini mene sembahyang-bayang lonto ini jalane. Mene sikir-sikir doang ini. Mene baca Quran doang ini. Karena perasaan rindu kepada Allah. Ndeq de bine mare gambar de. Si semamaq de lalu merantau tipaq Malaysia laeq lalu. Nelpon ya, le kangen de luar biasa. Piran duleq kakaq, piran duleq kakaq nungka. Padahal metang ide kepeng, padahal kan de bine bale sawandi de ngeramak ke lonto suruh lalu. No. Nang nu perasaan ino nu. Nu sagop aran ino. Araq rasa rindu kepada Allah. Piran ku mate ya Allah, piran ku mate nungka. Ndeq nang ku tetep sehat ku belo umur, ndeq. Ku becat mate ya Allah ke. Ku gelis betempur bareng side kekasihku. No. Aku darah bedue ruane ino, ha. Sengaq potonganne takut mate doang ini, ngenong kune. Potongan takut mate doang ini, ke ngono, ha. Sagop mipul no. Araq rasa rindu kepada Allah Subhanahu. Ndeq bine mare gambar te si bercintaan. Jauh di mata dekat di ha, ke ngono modelne ke ngono. Rindu, rindu niki kangen. No, cinta ino apa ara? Cinta ino demen. No, ha? Akhirnya tau bedane. Ndeq ke rindu ya. Sehingga kurang mangan, kurang tidur. Yang ngumbe apa kurang mangan, kurang tidur? Akhirnya terganggu dengan yang dirindu, yang dirindukan ialah Allah ke wa fi saghob lubban. No. Ke jadi pedas no ya. Nah, tene je gila wah ya ni. Ha, gila ganta wah ini kanu. Sehingga sembahyang ne la ilaha illallah kanu. Ha, kira pedas no ya di. Me sembahyang lonto wah ini kanu. Atasanne si rindu gila. Daku ndeq gila gelut laut nguyun kereng no ndeq kena ndeq gila no, ha. No, kena pedas no ya. Salah pahami jalan ndeq. Selalu kepada Allah. Sehingga apapun si penggitan Allah lonto ke. Allah, Allah, Allah no. Pedasang kanu, eh. Mare gambar dengan terune dedare si mabuk asmara. Gedang punting ngeliat kenane jilbabne. Nah, karena itu pada bajang deh. Dengan nang adalah no, menang no, wah itu pada bajang ini. Neno gambar ino. Nek wa fil lub, ne wa fis saghob lubban kan. Sing ne kita Allah lonto merekne. Allah, Allah. No, eh? Ngenong ku dengan si mabuk cinta kino. Ne? Gedang punting ngeliat kenane jilbab uranne. Sok neliwat deket bale, pura-pura batuk ngadok dirine, nemete perhatian lonto. Nang no ya. No, ne? Ke, kita pedas no ya. Wa fil lub sir. Nah, dalam lub, nah, tono jenane, ndeq nia sembahyang wae. Deh, tegurne siq Allah mun sembahyang. Nah, tene tolong mekadu hadis, min tarkis sholah faridah. Ninggalang sembahyang hukumne wajib. Nu. Mun masih sembahyang berdosa ya. Kadang aku ndaq pikirang ya. Ini dengan lain kelas nah ini. Ida si bedenger-denger apa ya? Ndaq pikirang ya. Ngeno. Ndaq, ndaq. Ke ngetang gati bagus ini. Kum pada ini penjelasannya. Lalu nenek epen anugerah kah, epen pemberian dah. Lalu nenek anti biaya ini jadi kan. Ha? Sengaq wa fi sirri ana al insanu sirri wa ana sirra. Ka. Dia bina ngene Bapak Ibu tiang sekalian, atenta jadi manusia meregambar tanaq si tekaliq mun tengaliq sumur. Kan macam-macam model tanaq ne kan? No. Mun tengaliq cakar ayam kan no. Tanaq ampan, tanaq geres, tanaq au, tanaq kerpuk macam-macam ke. Munah dalem baru ne penggitan tanaq wa fi sirri ana ai si bersih ke. No modelne. Kerja sami pul sepintas deh, sepintas bejuru ne kan no. Lalu enta aji secara mendalam insyaallah lengkap dalilne no. Ke no. Tutuan. Tutuan deh. Pepero? Ya wah ka. Sembuhan wae ka insyaallah no. Sengaq no kepecah cerangkan. Ang no ngene deh. Ah, ngumbe ruane pahala hino. Meran gegodoh no ke, meran donat no ke, kapdas. Jadi ngene. Nah, ino istilah bahasa syarat dalam agama maupun dalam Al-Quran barang hadis. Namun sesungguhnya pahala niki adalah kebahagiaan. Ya, ino. Jadi secara kebahagiaan dia berbentuk, dia berwujud, cuman terasa. Nah, seneng idapku kah? Meq rasangku no. Araq ruane seneng no. Araq kan no, dia berbentuk, dia berwujud. Nah, ngeno pahala ino cuman terasa. Ke no. Nah, ino ya. Kira pedas no ya. Nah, sekedar sebutan dalam agama, meta pahala, akin ndak temu dosa, ngumbe puran sekeno ino, no kan? Nah, ndak beruan, ndak berbentuk, cuman terasa. Mirip ya barang kebahagiaan no. Ino pahala ino. Mun bahagia perasaan te, ndak tebung kita, ya. Cuman araq rasane. Ka pedas ida. Gambar pahala mare gambar angin no kah? Wajib naraq. Daku ndeq tegitaq ya, cuman terasa. Elen tiup nang no pahala. Hah? Nah, ini temi terasa yang tidak terasa. No, ino ya pahala ino. Kena napa kene? Ke, kena donat lu sama keran lu ndeq. Ha? Ngeno. Kan dah. Ke, insyaallah. Sampun niki dah. Ya wah ini kesengaq bareh araq jadwal masih leq cepak de ya ngeno. Nah, jemaq malak kita ngaji tene. Nah, nyodok ngena sama keran sama as. Mula gin ku nyewa yang daku item ya, ndak tenyewa ngeno ngeno. Oke. Daku jam 11. Jadwal montor Sugiadaya jemaq, ite tok ne nyodok sementara jari masjid ne julu. Ya kenjekan ne bebongkar, no, no. Ne nutuq angis taun ini le ite. Dua kali berarti gini ngaji le ite sama keran, ngeno. Daku jam 11 jemaq temuli wah uleq kanak ne sekolah, wah. Ne nyinggaq taoq ama sukran ngene, ngeno. Ne nyewa ndak ne kadu nyewa ne nyinggaq suka ngeno, ke insyaallah. Nah, daku jam 11 mere jadwal siq biasa. Ini ingetang, jadwal montor Sugiadaya. Cuman leq ite taoq ne nyinggaq taoq ngaji. Paham ida? Dah, biasa sewaktune jam 11 tengah jiwah no. Ke insyaallah. Terus aku ke malam no, lalu ku tipaq Anjani ging ku Mi'raj to no ngeno. Ha? No jerakku ngaji ite malik, ha? Anjani tipaq aku ku Mi'raj ino ngeno. Dateng belakoq ke. Mudah-mudahan so tetep sehat. Dan deh. Nah, terus leq jelo Had niki leq Timba Bune, ha. Jelo Had niki jadwal leq Timba Bune, jelo Selasa leq Timba Lepang. Nah, ino tok jadwal kajian no, no. Insyaallah karing pada kali sekali ruane. Karing pada kali sekali ruane, lamun siq sekali sebulan jadwalne no. Ke mudah-mudahan tetap sehat. Nah, sebelum tutup, Bapak Ibu tiang sekalian, pertama hadiah Fatihah tipaq selapuq guru-guru ente, siwah ngajar ite niki, serta siwah ndahulin ite. Mudah-mudahan barokah ilmune ne icanin ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nerima ia baik dunia maupun akhirat. Al-Fatihah. Nah, terus si kedua tipaq selapuq inaq amaqte si wah ndahulin ite nggih, serta bijajarinte si lalo sekolah tipaq jaoq nuntut ilmu ndah sang naraq kele ida pada ngono. Mudah-mudahan icalin kelonggaran kemudahan insyaallah subhanahu wa taala leq dalam perjalanan si nuntut ilmu, dit inaq amaqte si wah ndahulin ite engko-engkone si kurang-kurang lebih laeq niki, mudah-mudahan tampun insyaallah subhanahu wa taala. Dit si penting ite mudahan tetep sehat serta sempat pada ngaji. Ala hazihin niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم سلم في الأولين والآخرين. وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. يا الله، يا الله، يا ربي، إنا نسألك بأننا نشهد أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، أعطنا محبتك وبقربك وبمعرفتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بك من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بك جميع الحاجات، وتقضي لنا بك جميع الحاجات، وتقضي لنا بك جميع الحاجات، وتطهرنا بك من جميع السيئات، وترفعنا بك عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sampun niki kajian ite leq pagi mangkin, tiang tunas maaf langan awal sampai akhir. Cukupkan dengan ucapan subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Akhirul kalam, kalamun lafzun mufidun kastaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.